nta tu ma nta lagari lagare ɲani yirigiya. An nta tu ma wa ga sun kason na ɲibire nan da ma na ta lagare ŋari. Idan xoro ɲaxe do faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. Faren ɲa alayhi salam ta lagare ŋa na ri. Ay mebe ga na i tage henŋa wa ken xotondini. A wi dunkonun ŋa hoho do ga kiɲe salle da wa ken cuko manten girindini. Ay me wa wuro ŋalindini. A wi naxanen kitini moxo sere. Do ken cabu da xoro ga ɲaxe toxe faren ŋa alayhi salatu wassalam. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Ɲaxe sire Rabbul Alamin an da ken ɲo dangani faren di. Idan o ɲaxe da yugondo yaxare xoro su ko manten na ɲaxe ti faren ŋa alayhi salatu wassalam. Yaxaren na filan po siren ni kan nan xaxa ken na kompen noxoɲe. Alla ga na ken fahame ɲa yaxarun dangani. Xa nda bugu nan daga misiden xaxa di kinen ŋa na dunŋe. Sartinu ŋa timma di basi heti ken xaxay. Gella ndarga misiden di kinen dunŋen kamma sartinun timme. Bakr Abu Zaid, Hirasatu li Fadila, ke kitabe noxondi. A da sarti gabe jato dangani yaxare ŋa ne daga na misiden di kebe gan xawa timmene. Idan yaxare gelli sartunu ŋa na timme a ga na daga laba sanka ande barajen po sire ɲa mundunu a sallen po sire ni kan nan xaxa ken na kompen noxoɲe. Idan lemunu ŋi ke maxa i ra nta da misiden di. Barajen timme lage tete ŋa an nan na filan dabarno an ga katina haqe su dabari. Duran pakkente wuro ŋalindi. An ga na hoɲa sallina an ga na tampe an na taxu. An nan kama ɲaga an ɲimme da an kina dangani. An lemmi soku benu ga maxa an na Alla ɲaga kun dangani. An na duwa jamanen dangani. An na duwa duna su ka humanten dangani. Idan mare ɲugo an xaxa ke ɲa moxo di. Xoro ɲaxe to faren ŋa kubito tammi lagare ŋalinden di. Amma duran kotantano ŋa o ga xursinde ɲana ken di. Duran kotantano ŋa o ga daga na wi misiden di ken kota bane. Duran kotantano ŋa o ga daga na Dalailul Khairatin xara. Duran kotantano ŋa o ga daga na Burdan cugu. Duran kotantano ŋa o ga daga na Qur'anan taxandi me ho ga ho xarana to da yanqandi o da yanqandi minna. Ho ho da ho a xara di tan na ɲeme. O ma ho ho yanqandi. Idan ke duran ŋurontano a duran kotantano ŋa. Tamu do banen peti ke wuroyi, tamu do siko heti ke, tamu do karago he, tamu do ɲero heti, tamu do kabu heti ke ya. Kebe ga kono dangani Laylatul Qadr, o na mundu kan nan xaxa di sunka son tallagaren noxondi, ke an kono dangani. O na munda su ka humanten noxondi. Maxa gumbo kini sere ta wa kalli ke wuroya. Maxa marumboto kini sere. Maxa tamare kini sere miside di. Maxa hatte denge miside di ke wuro. Maxa hoho ɲa. A ɲa wuro ke su ka humante, an ga la ha ɲana wuro su ka humanten di. An ga la ha ɲana wuro su di. An ga la hoho ɲana ga lingan dangani. Ɲogome ɲaga maxa, nan ɲaga maxa, an ga duyini nan daga kini soronŋa i na i ga misiden di. Wuro su ga lingan dangana dabari. Tamare ɲaga linganda dabari. Libito ɲaga maxa dabari. Make a yeti. Hibe tana ga maxa dabari wuron cu su ka humanten di. Amma sunkaso cu su ka humante o kunta ŋa limisiden di wuron di. Ma wuru bane tampille do ɲeru ken paxati ɲono ga daga na yaxon tontono ŋa. To ko a xidime walla hitana. Konda kono dangani nanti ke kotani. Faren ti xibari ten xa to a ŋurgi baki maxa. An ke ŋa ken tunuwa. Ha? Tuwano nta ho jiginte, i ta ho jiginte ximati ke kotani ro kuda ɲa kenye. Sunkaso ke mumantu sidi hajunte ho maxa. Xa ke ŋuro bana tu ro, tu ya ɲa ho ɲani ke ŋuroy. Idan ikhwani, ku a gelli ho ŋa ku benu ga jonŋo dina ke noxondi. Kunta gello danki dina senne koya. Wado. Indan kiritan nan daga maxa daga nonŋa. Ka hi salla nonŋa misiden di. Ka hi Allanpin ko ŋa nonŋa misiden di ku benu ga sunnan kamma. Amma wuru bane xerexere sine mumandi. Taxan daga Laylatul Qadri ɲani kenŋa. Xe faren tinta tu de, an ke ŋa tunu dinan ta faren ŋa wa. Xe faren ke ma tu, ama ko sahabanun daga ga. An ke xaranta tunu dinan ta faren ŋa alayhi salam. An ke lanto ku xanna ga, an ke tuwana ranto ku xanna ko faren ŋa da ke ummato xanu moxon be. Ko a ga da sahabanun xanu moxon be. Do ken cabu dangani keni ho ay kebe gan xawa ɲemene bakkanon ŋa. Keni ho ay kebe gan xawa bakko karanu. A gan xawa bakko o tandi tunŋa ken no kuntu su ko manten ŋa. Dura ŋurontano ŋa tuinte ŋa ni nan to ŋuyi misiden di ken kotan ŋa. O na sadaxinde ɲa ken kota bane, o na xulsinde ɲa ken kota bane. O na Dalalul Khairatin xara ken ɲa, Burdan nan xara ken ɲa, o na Qur'an nan taxandi me. O na dingire go xara di, hube gi xallen caxunde na na saxundi. Ken ta nonŋa. O nta ho a doxono mendi ti ka sadaxa Allahu xarana mendi nonŋa. Ke wuro duranta nonŋa. Wado. Do ken cabu dangani xoron bire sunnan kamma. Nan bire sunnan kamma laxa hiya na yadi wula lingin taxun na yadi. O na tallagare muman cigi to katu dangen xempanŋa. O na ɲa xala sen xaxa kamma. A ɲaŋi xala sen kamma. Almaminu xa da ɲa xala sen kamma. Almaminu xa salli ti soronŋa, fare sallallahu alaihi wasallam a ga ɲi salli moxon be. Xa maxa bidiya jonŋa noxondi. Xa maxa du koye ɲa noxondi. Xa maxa hi ɲa noxondi kebe ga lenjuru lo na ga sallenŋa. Xa ɲa hinnano ti lampunto benu ga ga halle. Xa ɲa hinnano lemmiso benu ga ga halle. Xa ɲa hinnano xirsu benu ga ga halle. Xa ɲa hinnano watuntu benu ga ga halle. Xa da sallen ɲa faren calli moxondi. Xa da tallagari ŋalindi fare alayhi salatu wassalam. A ga ra tallagari ŋalindi ɲa moxo be. Noxuncu su ko mante, an ga tunŋa, an ŋo kara, an ga noxuncu su ko mante, ɲa ɲa ga ne ti fare ŋa tallagari nda tanancu su ko mante ni. A ga ra ŋalindi moxo be, a ŋalindi kundunŋa. Bidi an toxono ŋa hakatincu su ko mante, diga e maro hay kene ke tallagare be o ŋa katay, Alla ga no ŋun kiɲe. Bidi an ma ɲa hakatincu su ko mante, kanto a xunna la da an ga na sunka son cumu. An ga da wuron cum calli, an ga da biton tammi, an ga da wuruku tammi sigi. Hilla kappen ga maxa ntara genaŋa de. Man nan du duraxundi baka kenɲe hana. Man na du duraxundi baka hilla kappe ke hana. Sunkason cumen nan naha, tallagare nan naha, mare ɲaxare. Kebe ga an ɲin kollandi. Kebe ga dingira tana a toxon konne malinŋo. An to a xunna ladi na toxono ŋa sume ken tan nahana. An to a xunna ladi na toxono ŋa. An ga du an ga be ɲana lemmiso nda an tan nahana. An to a xunna ladi urdun cike kebe an ga ɲana an tan nahana. Warni kebe ga maxa tuwano nda axira nanti hilla kappe ɲani ken lato bakay. Kagume an xa ga tuwaxun na lada an da higa be dabar gelli sunkaso na giri. Suguri ndo huturi an ciga su ko mantenŋa. An ɲa hisir ɲaŋano dangani. Xa gullingide be ga maxa kake de hisire ken tan na hana na sabu ɲamaniya. O ku danke hisire be an ga da dabari. Anan na hana bullingide ke ga maxa ɲa maxa nonŋa. Warni tuwano nda ke bullingide xiri nanti mani nanti hilla kappe ɲani. Jagundana xore an xa ga sunkaso ke noxondi sere gabe roti bitigi key. Ala saminte a ga baka do sugurin bugu. Gabe ro ala saminte a ga baka do huturin bugu. Gabe ro a ga baka ala saminte a ga baka a do salli ɲiranjon ko bugu ile munundi yakundangani. An da xo xore dabari. Nxa jagundana xore nas kebe ga maxa nonŋa. A do kebe burintenŋa bitigin kumballaxenŋa. A do kebe ga maxa kesin noxondi. An ga da kebe su bugandi tuwanon ti na hante na sabu ɲamaniya. Ken nasi be ga maxa nonŋa an ga ta kile anu litini. A do kebe ga maxa noxo ke di nonŋa. A do kebe burintenŋa no tuwanon da ke xiri nanti keni hilla kappi honɲeyi. An ga da kebe su dabari gelli sunkason na jonŋe. A do sunkason kane tuwanon do xibari nanti barajin tay. Idan kagume an kana kunduɲe kurukuru ke, sogen bugu, suman bugu, hohon damminne bugu. Xa i ti barajen tay de, i ti ho an maxa kurukuru ke noxondi non. I ti ken ni hilla kappenɲe. An xa ga be gani marun boto bane be ga maxa. An da mudu hilli kini hoy, an da kilonu hilli kini hoy, an da keɲa. Sukaran kilo be ga maxa, an da kuncu 10 kini ke, an da keɲa. Goro 10 be ga maxa, an da yittiren xayin xobo na kini soroyi, an da hosire dabarin xa, tuwanu ndo xibari nanti ho an maxa kebe gani hilla kappenŋa nantanta sirono. Mare ɲaxara an da dudo xoto an corondi, an da kini sumpunŋa, an da kini saranunŋa, an da huturundenŋe gida ɲugunda haba tugunnun dangani, an da har tuwanu ndema ti huturununŋa, an da xarlemmu ndema, an da misidu ndema, an da golli xore dabarin xita an ga da imbin jabare kebe dabari. Ti xa huɲani barajen tay na sabu ɲamaniya hilla kappenŋa maxa. Tuwanu ndiga men ni ke ay. Do ken cabu dangani, xoron bire tawhidin kamma, on bire sunnan kamma, o na gollun dabara kamma, xeerin cuka humanten na ke adi. Ke xarla daga moxon ni ke ay, o nta sere tegerni, o hajunta sere tegernde maxa, xaxanto heto xaxay, o wa tonŋun kamma, o wa kanden kamma, ti Alla dunŋe ŋa na ɲi du jakkinde heti. Hibe go xanna ke kamma o daga moxon ni ke, hube go xonni o daga moxon ni ke ay, an du loxota an na ho ka ho xonna xo ŋa xanta ho bonondi noya. Alla ga na xeeri ɲaŋo dangani. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.